Atlas, Miris 4 della Domo por aceti vesper mangion, facte cae alia in mangiagioi por la stocco della Domo. Bazaroi estas tie, mi nomas ilin Brasilio, kaj ja, ĉio estas tre trankvila ĉi tie, kaj vi povas vidi, ke estas kelkaj homoj sur la strado, sed ne multaj kompare kun antaŭ koronavirusa epoko. Pensi pri la vivo kaj instigas esplori estante mi fakulo sciencisto skolano mi pensas ke en la venontaj semajnoj mi povos eltrovi ion mi diru menciinda do rito e mi volas montri al vi ion momenton vi povas vidi che estas Esperanto Nederland kaj Universiteit van Amsterdam sur mia biciclo kaj tio estas tre rekonebla kiam mi parkas ĝin en la universitaton kaj ĉi tio estas la rivero Ae. Kaj vidu kio estas skribita sur la indikilo de la ŝipeto kiu transportas homojn tien reen Amsterdamo la norda Zamenhofstrato do io sense mi sentas min vere hejme do kiel ĉiam duon namasteon al vi ciui, cae gis la venonta episodo. Dankon.